A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Se yie mbuo sienx hnamv nyei mienh muoz-doic orqc, laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yie se Ziouc Jiem En oc, mienh muoz-doic. Laengz zingh Tin-Hungh dongh bun qangx mbuo duqv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv jiex daaih mbuo hoqc hiuv nyei orqc, yiem 2 Ko^lin^to 7 zaang 12 mingh taux 16 yiemc. Se gorngv haaix dauh mienh muoz-doic dongh maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo lomh nzoih koi orqc, yiem 2 Ko^lin^to 7 zaang 12 mingh taux 16 yiemc. Mv baac se gorngv mbuo maiv maaih mbienc nor, yaac mv benx hnyouv oc, weic zuqc hiuv duqv gorngv camv dauh mv zeiz dauh dauh maaih qangx zueiz jienv muangx orqc, weic zuqc da'baav yaac maaih jienv gong zoux. Liuz naaiv koi muangx jienv mingh yaac mv benx haaix nyungc, mv baac tov Tin-Hungh tengx bun mbuo haih bieqc hnyouv taux Ging-Sou nyei waac orqc. Yiem 2 Ko^lin^to 7 zaang 12 mingh taux 16 yiemc Ging-Sou gorngv, Weic naaiv maiv gunv yie fiev wuov zeiv fienx, yie maiv zeiz laaix zoux dorngc wuov dauh mienh fiev, yaac maiv zeiz laaix zuqc diev mienh zoux dorngc wuov dauh fiev. Yie fiev nyei se oix bun meih mbuo zieqv duqv ei Tin-Hungh buatc meih mbuo za'gengh jorm hnyouv gan yie mbuo. Naaiv deix yietc zungv sic ziouc orn yie mbuo nyei hnyouv, maiv daan duqv orn hnyouv hnangv. Meih mbuo bun ditc datc nyei hnyouv duqv baengh orn orn-lorqc, yie mbuo ziouc yietc zei orn-lorqc. Yie ceng meih mbuo bun Tidatc muangx, meih mbuo yaac maiv bun yie mbuo zuqc nyaiv aqv. Yie mbuo haaix zanc caux meih mbuo gorngv, yie mbuo kungx gorngv zien nyei hnangv. Zinh ndaangc yie mbuo ceng meih mbuo bun Tidatc muangx. Ih zanc meih mbuo bun cing yie mbuo gorngv zien fih hnangv nyei. Tidatc jangx zuqc meih mbuo zuangx mienh za'gengh muangx ninh nyei waac, yaac jangx zuqc zipv ninh wuov zanc meih mbuo gamh nziex sin zinx jienv nyei zipv, ninh ziouc jaa hnamv meih mbuo gauh camv. Yie za'gengh orn-lorqc haic weic zuqc yie haih bungx hnyouv meih mbuo taux daauh. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei waac. Laengz zingh naaiv deix zien leiz, dongh haih tengx yie mbuo hlo faaux yiem sienx fim. Ih hnoi yie mbuo doqc liuz naaiv deix Ging-Sou nyei waac, yie mbuo qiemx zuqc Singx Lingh tengx yie mbuo haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc taux Ziouv oix njaaux nyei zien leiz. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo baamh mienh maiv haih bieqc hnyouv ei ganh nyei cong-mengh, wuonh zaang, cuotv liuz Tin-Hungh ganh korv-lienh, koi yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo nyei hnyouv gaengh m'zing njang daaih mangc duqv buatc taux Ziouv nyei zien leiz cingx daaih haih tengx duqv, haih bieqc hnyouv hnangv. Weic naaiv yie mbuo jouh meih, tov meih koi yie mbuo nyei hnyouv gaengh nyei m'zing, bun mangc duqv buatc taux Ziouv nyei zien leiz, bun ih hnoi dongh muangx naaiv deix zien leiz nyei mienh muoz-doic yietc zungv za'gengh m'zing njang daaih, hnyouv njang daaih, hnyouv fingv daaih, haih nangh daaih ziangh jienv caux Tin-Hungh. O Ziouv aac, naaiv se Ziouv nyei zien leiz. Ging-Sou gorngv meih nyei zien leiz haih bungx nqoi yie mbuo yiem hmuangx nyei bieqc njang daaih. yiem maiv mengh baeqc nyei jauv duqv mengh baeqc, yiem maiv hiuv dingc nyei jauv duqv hiuv dingc taux ganh nyei maengc, yiem maiv nangc hiuv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor yiem naaiv baamh gen nzauh nyei jauv haih tiuv daaih benx bungx hnyouv Tin-Hungh nyei maengc. O Ziouv aac, naaiv yietc zungv se benx Ziouv ganh zoux nyei jauv, benx Singx Lingh zoux nyei gong bun taux dauh dauh dongh a'hneiv zipv meih nyei waac, a'hneiv muangx, a'hneiv gan meih nyei waac. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih korv-lienh oc. Ih hnoi bun yie mbuo yietc zungv lomh nzoih juangc jienv hoqc hiuv yaac hlo faaux yiem sienx fim. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv yiemc Ging-Sou nangv nyei, mv baac longc jienv nyei oix gorngv taux nyei hoc-dauh se goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, mbuo buatc taux yiem da'cietv yiemc Baulo fiev naaiv zeiv fienx bun taux Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang, se weic oix laengz zingh Tin-Hungh, buatc Tin-Hungh zoux gong yiem jiu-baang, jiu-baang duqv hnangv haaix nor muangx yaac ei jienv da'yietv zeiv fienx nyei Ging-Sou waac kuinx nyei jauv, goiv yienc ei Tin-Hungh nyei za'eix. Liuz ih hnoi mbuo daaih taux yiem da'nyeic Ko^lin^to da'cietv zaang 12 mingh taux 16, mbuo buatc taux goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh nyei mienh, fai jiu-baang duqv ih zanc goiv hnyouv ei jienv Ging-Sou njaaux nyei waac, maaih njien-youh orn-lorqc duqv buatc Tin-Hungh nyei fuqv njiec taux jiu-baang. Se gorngv mbuo mangc da'yietv zeiv fienx da'yietv Ko^lin^to nor, mbuo buatc taux jiu-baang zoux nyei zuiz, Baulo duqv kuinx duqv gorngv. Liuz da'nyeic zeiv fienx se benx hnangv jangx Baulo fiev daaih weic orn hnyouv jiu-baang, gorngv bun jiu-baang mengh baeqc taux ninh mbuo ziepc zuoqv nyei muangx Tin-Hungh nyei waac, ei Ging-Sou nyei waac hnangv haaix. Liuz, se gorngv jiu-baang mienh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, jiu-baang oix hnangv haaix nor? Weic naaiv da'yietv mbuo buatc taux yiem 12 yiemc, se gorngv mbuo mienh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, ziouc bun jiu-baang duqv orn hnyouv. Yiem 12 mingh taux 13, weic naaiv maiv gunv yie fiev wuov zeiv fienx, yie maiv zeiz laaix zoux dorngc wuov dauh mienh fiev, yaac maiv zeiz laaix zuqc diev mienh zoux dorngc wuov dauh fiev. Yie fiev nyei se oix bun meih mbuo zieqv duqv ei Tin-Hungh buatc. Mienh muoz-doic, ei Tin-Hungh buatc. Oix bun mbuo zieqv duqv ei Tin-Hungh buatc, meih mbuo za'gengh jorm hnyouv gan yie mbuo. Bun cing maaih haaix nyungc eix leiz? Bun cing gorngv jiu-baang Giduc mienh za'gengh jorm hnyouv gan yie mbuo, za'gengh jorm hnyouv gan Tin-Hungh nyei waac, gan Baulo njaaux nyei jauv, gan Baulo fiev gorngv oix zuqc zorc nyei dorngx se dongh haaix, yietv da'nyeic da'faam yiem haaix, liuz jiu-baang gan jienv zoux, ei jienv zoux. Naaiv se Tin-Hungh nyei waac. Naaiv se ei Tin-Hungh buatc, benx Tin-Hungh horpc hnyouv. Yiem 13 yiemc, naaiv deix yietc zungv sic ziouc orn yie mbuo nyei hnyouv. Maiv daan duqv orn hnyouv hnangv, meih mbuo bun Tidatv nyei hnyouv duqv baengh orn orn-lorqc, yie mbuo ziouc yietc zei orn-lorqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, maaih mienh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, jiu-baang duqv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh nor, bun jiu-baang duqv orn hnyouv, bun jiu-baang mienh muoz duqv orn hnyouv. Hnangv Ging-Sou gorngv, naaiv deix yietc zungv sic ziouc orn yie mbuo nyei hnyouv. Baulo hnangv naaic gorngv. Mbuo buatc taux Baulo gorngv taux sienx Yesu nyei mienh yiem Ko^lin^to Zingh, ninh mbuo duqv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Baulo yaac duqv orn hnyouv. Jiu-baang ganh dauh yaac duqv orn hnyouv. Sienx Yesu nyei mienh yietc zungv yaac duqv orn hnyouv, zeiz nyei fai? Mbuo buatc taux mienh se gorngv haaix dauh leih go Tin-Hungh zoux dorngc liuz, ninh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, meih duqv orn hnyouv nyei fai? Zeiz nyei, mbuo duqv orn hnyouv. Se gorngv mbuo buatc mienh zoux dorngc nyei mienh nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, mbuo yaac duqv orn hnyouv. Fai se gorngv mbuo zoux dorngc, mbuo leih go Tin-Hungh liuz mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, ganh dauh yaac duqv orn hnyouv, zeiz nyei fai? Baulo yaac gorngv, Tidatv yaac duqv orn hnyouv. Tidatv se haaix dauh? Tidatv se zoux gong nyei mienh. Ninh fu-sux Tin-Hungh, ninh tengx Baulo zoux gong yiem naaic Ko^lin^to Zingh jiu-baang. Ninh yaac maaih buonc tengx jienv naaiv norm jiu-baang. Fu-sux Tin-Hungh nyei mienh yaac duqv orn hnyouv. Baulo yaac duqv orn hnyouv weic zuqc jiu-baang mienh duqv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, se gorngv meih goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, jiu-baang bieiv fai jiu-baang nyei zunh doz mienh, Goux jiu-baang nyei mienh za'gengh duqv orn hnyouv camv haic weic zuqc meih muangx Ging-Sou nyei waac. Baulo caux Tidatc duqv orn hnyouv weic zuqc Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Meih ni, meih haih orn zunh doz mienh nyei hnyouv nyei fai? Meih haih orn ndau wuov fin-saeng yiem jiu-baang tengx goux mangc jiu-baang nyei mienh fai? Mbuo haih, se gorngv mbuo benx jiu-baang doic, haih orn fin-saeng nyei hnyouv duqv se mbuo muangx Ging-Sou nyei waac, gunv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh nor, za'gengh orn duqv jiu-baang zunh doz mienh nyei hnyouv camv haic. Maiv daan zunh doz mienh, dauh dauh sienx Ziouv nyei mienh yiem jiu-baang gu'nyuoz duqv orn hnyouv. Da'nyeic, se gorngv mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, bun jiu-baang duqv mienh ceng, duqv mienh a'hneiv, weic zuqc buatc jiu-baang ziepc zuoqv ei Ging-Sou nyei waac. 14 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie ceng meih mbuo bun Tidatc muangx. Meih mbuo yaac maiv bun yie mbuo zuqc nyaiv. Yie mbuo haaix zanc caux meih mbuo gorngv? Yie mbuo kungx gorngv zien nyei hnangv. Zinh ndaangc yie mbuo ceng meih mbuo bun Tidatc muangx. Ih zanc meih mbuo bun cing meih mbuo gorngv zien fih hnangv nyei. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Baulo laengz zingh Tin-Hungh, a'hneiv haic buatc jiu-baang duqv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Ninh duqv laengz zingh Tin-Hungh yaac ceng bun ganh dauh duqv muangx, gorngv jiu-baang za'gengh haaix nor ei Ging-Sou nyei waac, za'gengh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Ih zanc jiu-baang za'gengh goiv hnyouv nzuonx aqv. Fih hnangv nyei, se gorngv ih hnoi mbuo fai haaix dauh dongh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, wuov dauh ziouc zoux bun jiu-baang a'hneiv. Liuz bun mienh duqv buatc, duqv ceng jiu-baang, fai duqv buatc Tin-Hungh nyei jiu-baang ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv Baulo buatc taux Ko^lin^to Zingh, maiv gunv ninh mbuo leih go Tin-Hungh mv baac ih zanc ninh gorngv nyei se buatc Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang mienh muoz, ninh mbuo duqv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Liuz ninh yaac ceng jiu-baang. Ninh gorngv zinh ndaangc ninh duqv gorngv bun mienh muangx, mv baac ih zanc ninh buatc jiu-baang za'gengh duqv haaix nor zoux ei jienv ninh ceng nyei waac, weic zuqc jiu-baang za'gengh haaix nor goiv yienc ninh mbuo nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh se longc jienv haic bun taux mbuo nyei maengc. Se gorngv haaix norm jiu-baang maaih mienh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, wuov norm jiu-baang duqv mienh ceng. Mv zeiz daan mienh ceng hnangv, wuov norm jiu-baang duqv benx njang-laangc bun mienh duqv buatc taux Tin-Hungh nyei njang-laangc. Mienh ceng Tin-Hungh weic zuqc naaiv norm jiu-baang fai jiu-baang nyei mienh muoz ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx lorz Tin-Hungh. Mv baac se gorngv jiu-baang maiv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, caux zoux jienv zuiz mingh nor, hnangv haaix nor mienh hnangv nor haih ceng Tin-Hungh? Mienh mangc piex Tin-Hungh weic zuqc jiu-baang maiv goiv hnyouv, maiv guangc zuiz. Mienh muoz-doic, mbuo haiz nzauh haic, dongh mbuo haiz fienx gorngv, O, naaiv dauh mienh muoz, wuov dauh mienh muoz, o, norm jiu-baang nyei sienx Ziouv nyei mienh, ninh mbuo corc maaih ndouv zinh nyei, ninh mbuo corc maaih hopv, ninh mbuo diuv maaih buov in mbiaatc, mbuo muangx haiz naaic deix fienx mbuo haiz haaix nor? Mbuo haih ceng duqv nyei fai? O, hnyouv nzauh haic, guaax hnyouv haic, kuonx hnyouv haic. Weic haaix diuc naaic deix jauv corc maaih yiem jiu-baang? Mv baac se gorngv mbuo haiz fienx gorngv, O, wuov norm jiu-baang ih zanc ninh mbuo goiv hnyouv jorm hnyouv oix sienx Tin-Hungh, dongh wuov zanc ninh mbuo zoux nyei jauv naaic ih zanc ninh mbuo guangc nzengc, ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, haaix dauh yaac jorm hnyouv doqc Ging-Sou, daux gaux, zoux leiz-baaix, wuov ninh mbuo jorm hnyouv haic, mbuo haiz haaix nor? Duqv orn hnyouv, haiz a'hneiv ceng Tin-Hungh, yaac oix ceng dongh ninh mbuo goiv hnyouv nyei mienh, zeiz nyei fai? Weic naaiv tov Ziouv ganh korv-lienh yaac tengx mbuo, bun mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Haaix norm jiu-baang dongh leih go Tin-Hungh, ih hnoi se dongh oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Se gorngv mbuo maiv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh maiv haih goiv yienc mbuo nyei maengc. Jiu-baang maiv haih fingv. Mbuo Iu-Mienh maiv haih fingv se gorngv mbuo Iu-Mienh maiv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Meih haih fingv duqv meih nyei maengc, haih fingv duqv meih nyei lingh wuonh se oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, fingv mbuo nyei lingh wuonh faaux daaih. Setv Mueiz da'faam, yiem 15 mingh taux 16 Ging-Sou gorngv, se gorngv jiu-baang fai sienx Ziouv nyei mienh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, jiu-baang mienh fai jiu-baang ziouc bun mienh haih bungx hnyouv haiz maaih lamh hnamv yiem jiu-baang fai yiem wuov laanh mienh nyei maengc. Yiem 15 taux 16 Ging-Sou gorngv, Tidatc janx zuqc meih mbuo zuangx mienh za'gengh muangx ninh nyei waac, yaac jangx zuqc zipv ninh wuov zanc meih mbuo gamh nziex sin zinx jienv nyei zipv, ninh ziouc jaa hnamv meih mbuo gauh camv. Yie za'gengh orn-lorqc haic weic zuqc yie haih bungx hnyouv meih mbuo taux daauh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Baulo hnangv naaiv fiev gorngv taux Ko^lin^to Zingh jiu-baang. Ih zanc ninh fiev nyei ziangh hoc se mv hnangv dongh ninh fiev a'ndau wuov da'yietv Ko^lin^to wuov norm ziangh hoc, weic zuqc wuov norm ziangh hoc jiu-baang leih go Tin-Hungh, jiu-baang zoux dorngc zuiz liuz maiv gaengh duqv liuc leiz. Baulo kuinx ninh mbuo fiev fienx mingh donv ninh mbuo, mbuox ninh mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx, oix zuqc liuc leiz zuiz nyei jauv yiem jiu-baang. Liuz, jiu-baang duqv zipv fienx liuz za'gengh ei jienv Ging-Sou nyei waac, Baulo kuinx nyei waac zoux. Yiem da'nyeic Ko^lin^to fiev naaiv buonv se fiev daaih bun cing orn ninh mbuo nyei hnyouv, gorngv ih zanc jiu-baang duqv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh aqv. Ih zanc ninh mbuo duqv liuc leiz zoux dorngc mienh nyei zuiz, duqv dingc zuiz taux naaic deix zuiz nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, cingx daaih bun jiu-baang dongh Baulo haiz za'gengh a'hneiv haic, haih bungx hnyouv taux daauh aqv, bungx hnyouv taux jiu-baang. Gorngv jiu-baang za'gengh caqv-sienx Tin-Hungh yaac maaih lamh hnamv, yaac muangx Ging-Sou nyei waac. Tidatc ganh yaac hiuv duqv yaac buatc zuangx mienh za'gengh muangx ninh nyei waac. Ninh nyei waac mv zeiz gorngv ninh ganh nyei eix. Ninh nyei waac se Tin-Hungh nyei waac. Eix leiz Tin-Hungh longc ninh mbuo zunh nyei kuv fienx njaaux nyei benx Tin-Hungh nyei waac, liuz jiu-baang yaac muangx ninh mbuo nyei waac. Hnangv mbuo ih jaax hnoi doqc nyei Ging-Sou, naaiv se Tin-Hungh nyei waac. Fai mbuo muangx fin-saeng njaaux mbuo ei jienv Ging-Sou njaaux nyei, zeiz nyei Tin-Hungh longc fin-saeng njaaux mbuo, mv baac njaaux nyei se gorngv doix joux-joux gan Ging-Sou njaaux mbuo nor, naaic se benx Tin-Hungh nyei waac dongh mbuo hnangv nor muangx yaac ei jienv. Naaic se tengx mbuo hnangv Baulo mbuo gorngv nyei waac, dongh bun Ko^lin^to Zingh jiu-baang sienx yaac ei jienv zoux, liuz ninh mbuo ziouc duqv Tin-Hungh korv-lienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, jiu-baang duqv orn hnyouv, jiu-baang duqv mienh ceng, yaac duqv mienh bungx hnyouv, mbuo ganh yaac duqv maaih lamh hnamv. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun mbuo zuotc Ko^lin^to Zingh nyei nyungc. Mbuo hiuv duqv Ko^lin^to Zingh maaih ziex nyungc zuiz fai maaih ziex nyungc dongh leih go Tin-Hungh. Se gorngv mbuo nzuonx mingh doqc da'yietv Ko^lin^to, maaih ziex nyungc nyei. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, mbuo doqc taux da'nyeic Ko^lin^to da'cietv zaang naaiv, mbuo buatc taux naaiv deix sienx Ziouv nyei mienh yiem Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang, ninh mbuo za'gengh ei Tin-Hungh nyei eix nzauh, hiuv duqv ganh se dorngc, liuz goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bun Tin-Hungh tengx. Weic naaiv jiu-baang cingx daaih maaih orn-lorqc, jiu-baang cingx maaih njien-youh, jiu-baang mienh duqv Tin-Hungh korv-lienh yaac tengx, bun jiu-baang duqv ceng, jiu-baang duqv goiv yienc, liuz jiu-baang yaac benx dongh maaih lamh hnamv nyei dorngx. Baulo yaac haih bungx hnyouv taux jiu-baang, bungx hnyouv duqv nyei mienh weic zuqc ninh mbuo goiv hnyouv mi'aqv. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo nyei maengc ni fih hnangv nyei. Se gorngv ih hnoi mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh nor, Tin-Hungh yaac haih tengx haih njoux mbuo, bun mbuo duqv baengh orn, bun mbuo nyei maengc maaih lamh hnamv. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh tengx mbuo ih hnoi muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac nyei mienh muoz orqc, bun mbuo hiuv duqv dingc taux Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. Tin-Hungh oix meih oix yie bun mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Maaih nyei fai mienh muoz-doic, se gorngv haaix dauh dongh hiuv duqv ganh se leih go Tin-Hungh, ganh se ndo wuov zoux dorngc, oix goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, ih hnoi se benx ziangh hoc dongh meih duqv goiv hnyouv. Ih hnoi se duqv njoux nyei hnoi. Ih hnoi se benx goiv hnyouv nyei hnoi. Weic naaiv meih yiem hnyouv daux gaux, nyiemc meih nyei zuiz bun Tin-Hungh, zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv, nyiemc meih nyei zuiz bun Ziouv Yesu tengx nzaaux nzengc guangc meih nyei zuiz. Liuz, fungx meih nyei maengc bun Tin-Hungh, bun Ziouv ganh tengx yaac dorh mbuo. Weic naaiv se gorngv haaix dauh dongh muangx haiz liuz naaiv deix zien leiz, naaiv deix Ging-Sou nyei waac, se gorngv maiv gaengh sienx Tin-Hungh, oix sienx Yesu, oix sienx Tin-Hungh nor, gunv yiem hnyouv daux gaux. Ih daaih yie oix daux gaux weic meih oc. Mv baac haaix dauh dongh sienx Tin-Hungh liuz, leih go Tin-Hungh nor, ih hnoi oix goiv hnyouv nzuonx, gunv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh oc, mienh muoz-doic aac. Tin-Hungh hnamv haic jiu-baang, hnamv haic mbuo nyei maengc, oix bun mbuo duqv orn hnyouv, oix tengx mbuo, oix njoux mbuo. Mv baac mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. Laengz zingh Tin-Hungh bun Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang mienh muoz benx nyungc zeiv gorngv taux goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh nyei jauv. Tin-Hungh yaac longc Baulo duqv kuinx ninh mbuo, yaac njaaux taux yie mbuo nyei maengc, gorngv se gorngv haaix dauh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh nor, bun jiu-baang duqv orn hnyouv. Tov Ziouv ganh korv-lienh tengx jiu-baang, yie mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, yiem naaiv Janx-Taiv deic-bung, yiem Janx-Zei Guoqv, Janx-Laauv deic-bung, Meiv Guoqv, Zong Guoqv. Ziouv aac, qiemx zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Se gorngv haaix norm jiu-baang dongh leih go Tin-Hungh, ih hnoi tov Ziouv tengx bun haih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. O Ziouv Tin-Hungh aac, haaix dauh dongh leih go Tin-Hungh, ih hnoi tov Ziouv nqamv ninh mbuo, bun ninh mbuo haih nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mv dungx bun ninh mbuo leih jienv go, leih go jienv mingh. Tov Ziouv tengx yie mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang hnangv Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang nor. Zeiz nyei ninh mbuo zoux jiex zuiz, leih jiex go Tin-Hungh. Mv baac ih zanc ninh mbuo hoqc hiuv nyei se dongh ninh mbuo duqv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh mi'aqv. Weic naaiv tov Ziouv ganh korv-lienh tengx yie mbuo hnoi-hnoi ndorm zinh nziouv hmuangx haih zanc-zanc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Haaix zanc zoux dorngc haih siepv-siepv nyei nyiemc zuiz goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, weic duqv Tin-Hungh nyei en korv-lienh yaac tengx yie mbuo nyei maengc. O Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv ganh tengx dongh yie mbuo yietc zungv yiem naaiv baamh gen dongh leih go Tin-Hungh, ih hnoi ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh nyei mienh muoz, meih muangx haiz ninh mbuo daux gaux nyei waac. Tov meih dau ninh mbuo daux gaux nyei waac oc, Ziouv aac. Tov meih muangx haiz ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo jouh meih. Tov meih muangx haiz yaac tengx korv-lienh nzaaux nzengc ninh mbuo nyei zuiz, nzaaux nzengc ninh mbuo nyei maengc, guangc nqoi ninh mbuo nyei zuiz. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Yaac tengx yie mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx haih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, haih bangc meih, kaux meih, bun jiu-baang, bun yie mbuo nyei maengc benx maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux, bungx laangc duqv nyei, bungx hnyouv duqv nyei. O Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac ceix fuqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic dongh muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Dinh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Ih hnoi gorngv nzengc mbuo naaiv. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo gengh laengz zingh Zaangc Diex, weic Ziouv maanc hungh zeiv cuotv maanc muoz, gauh hlo jiex zorngv gauh faix nie mbuo, maanc horngc maanc muotv Ziouv zeiv bun mbuo. Laengz zingh Njoux Ziouv mbuo duqv bungx nqoi, weic Ziouv koi hnyouv bun ninh ndoh dorn, njiec daaih njoux mbuo lungh ndiev maanc mienh. Haaix dauh sienx kaux gengh duqv baengh orn. Mbuo zuqc juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh, bun Ziouv nyei mengh gauh duqv njang-laangc, weic ninh tengx mbuo hingv jiex waaic sic, ceix en ceix fuqv gauh mbuo yietc seix. Dorh ziec Tin-Hungh yietc hnyangx jiex daaih, mbuo buangh zuqc kouv Ziouv caux dongh yie. Tin-Hungh hnamv mbuo gengh maiv goiv yienc. Mbuo laengz hnamv Ziouv yaac laengz zingh en. Mbuo zuqc juangc jienv buoz zaangc Tin-Hungh, bun Ziouv nyei mengh gauh duqv njang-laangc, weic ninh tengx mbuo hingv jiex waaic sic, ceix en ceix fuqv gauh mbuo yietc seix. Dorh ziec Tin-Hungh yietc hnyangx jiex daaih, mbuo buangh zuqc kouv Ziouv caux dongh yie. Tin-Hungh hnamv mbuo gengh maiv goiv yienc. Mbuo laengz hnamv Ziouv yaac laengz zingh en. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095-685-0776. 095-685-0776. 095-685-4776. 095-685-4776.